Hello everyone, welcome back to my channel. In this channel, I will looking for various interesting mini cars here. So now I start to find a mini car, clean and show you right now. So let's go with me. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការបាទលាងសម្អាតឡានត្រូវជបង្ហាញបងប្អូននៅប្រភេទឡានស្អាតៗបាទ like this one បាទ a very nice car special colors. Okay, let's go to the next one. Green color. A motorbike with green color. It looks cute. It looks nice. តោះឥឡូវយើងមើលបាទឡានទៅមើលឡានផ្សេងៗទៀតអ្នកនរគ្នាបាទឥឡូវយើងបានប្រភេទ mini short airplane, a wide airplane. It looks great. It looks very nice. It looks interesting. With the word happy 600. Sorry. With the word happy 868. Okay, let's go. Let's move to another one. This is a sport car, a supercar. Number 2. Let's move to the next one. Black Iron Man. Black Iron Man, everybody. This is a Black Iron Man. Okay, let's go to the next one. After a Black Iron Man, we can see this one. បាទអានេះគេហៅថាឡានជោគបាទឡានជោគឡាននេះគៀក៏បានដែរយើងប្រើគេហៅថាប្រើនៅគៀឬក៏ជោគបាទជោគដីជោគខ្សាច់នៅការដ្ឋានឬក៏គៀដីគៀអីហ្នឹងតោះឥឡូវយើង check the next one បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាបើសិនជាចូលចិត្តវីដេអូដែលនិយាយអំពីឡានផ្សេងដូចនៅក្នុងវីដេអូដែលខ្ញុំបង្ហាញបាទសូមជួយចុច like ចុច comment ជាពិសេសគឺបាទជួយចុច subscribe ឲ្យមួយផងបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាអានេះគេហៅថាប្រភេទម៉ូតូកង់4បាទ four wheels motorbike អានេះប្រភេទគេហៅថាម៉ូតូកង់4ដែលយើងអាចធ្វើការជិះនៅ resort ក៏ដូចជានៅបាទភ្នំបាទ we can drive this at resort or mountain. Okay, now let's check the next one, a supercar, a mini supercar. After I clean, it looks wonderful. It looks nice. តោះឥឡូវយើង check the next one បាទនេះគឺជាប្រភេទឡានគៀអ្នកនរគ្នាបាទយើងអាចឃើញឡានប្រភេទឡានគៀនេះគឺច្រើនតែនៅកន្លែងផ្លូវដែលគេកំពុងធ្វើបាទគេហៅថា construction area បាទតំបន់ដែលគេសាងសង់អីហ្នឹងគឺយើងឃើញហើយតោះឥឡូវយើង check the next one, a yellow bus. A yellow bus បាទនេះ a yellow bus, everybody. This one a cute yellow bus with Korean letter. With Korean letter. Yuchiwon Posse. Yuchiwon Posse. បាទ Yuchiwon Posse អានេះប្រភេទឡានក្រុងអញ្ចឹងកូរ៉េក៏ដូចជាប្រទេសផ្សេងៗទៀតដែរនៅពេលដែលគេផលិតបាទគេផលិតប្រភេទកូនឡានតូចៗអញ្ចឹងបាទគេតែងតែសរសេរអក្សរគេដាក់ណាបាទតែសរសេរអក្សរគេដាក់បាទ this one an excavator with top quality plastic.
Okay, everyone, I should finish my video right now. But before I finish my video, I want to know your feeling. Do you like this video? If you like this video, please let me know by comment, like, and especially click subscribe button to my channel. So now, thank you for watching this video. See you next time. Goodbye. Good luck.